se mataupu foi e faapena ona mamafa pea i lou mafaufau i le tulaga lea i le Lakapi a Samoa. E muamua ona momoli lau faafetai i lau Afioga i le Palemia i le tulaga foi o lou tulai mai ma faapena ona faufautua mai ma taumafai e faafoia le faafitauli o lo o i ai. Faafetai foi mo fautuaga ma timaiga, leaga o lea o lo o faagasolo pea talanoaga o lo o i ai. Faafetai tele mo le tulaga foi sa i ai lau lagolago e pei ona sainia ai le talosaga ua tuuina atu i le Malo o Ausetalia, se tupe fesoasoani i le tatou Lakapi. O le vaiaso na tea atu nei lau Afioga i le Fofoga Fetalai sa faapea ona ou auai atu ai i le laumua o lo o i ai le Lakapi a le Lalolagi po o le Headquarters o le World Rugby, sa faatino ai foi le fonotaga masani a le Komiti Faatonu. Ia, o lo o momoli mai le faafetai a le Taitaifono ma le mamalu o le Komiti i lau Afioga i le Palemia mo le lagolagoina o le tulaga o lo o i ai le talosaga ua tuuina atu. A o le mea moni, o lo o faagasolo pea galuega o lo o i ai, ma o lo o i ai fonotaga toe faaauau e faia i Ausetalia, ae peitai ane, ona o le latou amanaia ma le lagolago mai o le lagolago a lau Afioga, o lea ua tasi ai, o le a fai mai Samoa nei. E faamalulu atu ua ou tali i ai e avatu e talimalo ai le lakapi a Samoa ma Samoa. E fai la fonotaga la nei i le aso 31, 28 ma le 31 o Iulai, ona o le latou faaaloalo foi ma le latou amanaia. O le a faapena foi ona fai mai i inei le fonotaga a le Oceania Rugby Board. O le Oceania lea e i ai Niu Sila, Ausetalia ma atunuu uma o le Pasefika, lea o le a aumai i Samoa. I lea lava foi fonotaga ina ua maea le tautua a le Afioga le Susuga ia Tuilaepa i totonu o le tatou Lakapi, ia, o lo o faagaoioi lava ma faaauau le tautua i le faatinoina o galuega e tatau ona fai. O le luitau sa i ai, e manumanu le tatou nofoa o lo o i ai i totonu o le Council o le Lakapi a le Lalolagi. O lea la sa faatino ai pea gaoioiga ma galuega ma tuuina atu ai le talosaga ina ia tumau le tatou nofoa i totonu o le Lakapi a le Lalolagi. Ia, e le faapea ona o le tagata sa talosaga, ae ona o le vaai maualuga a le Lakapi a le Lalolagi ia Samoa ma lana lakapi, aemaise foi le fesoasoani a lau Afioga ma le Malo, ia lea sa faapena ona faaulufale aloaia ai lou nei tagata i totonu o le Council lea a le Lakapi a le Lalolagi i le vaiaso na tea atu nei. E le o fai atu nei faamatalaga ona o sou fia niuali po o sou fia tagata iloa, a o le faatumauina ai o le nofoa o Samoa i le Fono Faatonu a le Lakapi a le Lalolagi, it's an achievement by all of us. Ioe, o se matatia ua laasia ona o le tatou galuega fai. E le na ma le laina le tulaga o lo o i ai toa o le galuega a le lakapi ona o le tulaga foi o lo o i ai. Faafetai o lea ua tuuina mai le tauau e le Susuga ia Utumataiona Laauli Michael Jones o lo o faaauau pea matou talanoaga e fausia ni auala mo le agai i luma ma fausia ai le agai i luma o le lakapi. E pau lava le mea o lo o faaauau ai le galuega lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le manumanu e faapena ona tumau le tatou va lea ma le Lakapi a le Lalolagi. Ma o lea la ua aumai ai le latou tofiga ma le latou faaaloalo. Ia na ota fiafia lava, ae ui i lea, e le o tau le fiafia ona o lo o i ai le mea o lo o to'alia ai galuega a le lakapi. Ia o lenei aso, na ona ou tatalo atu i lau Afioga i le Palemia, o a fa au, ia tuu maia lou faatuatuaga. Ia o nei o lea e afio atu Fale ma Vaega, o lea e afio atu i matou matou te faaauau le lakapi. E sao lelei, e le o lelei le tulaga o lo o i ai results. Ua uma foi ona ave lau faamalulu ma lou valaaulia ia i latou tama tuai uma a le Manu Samoa lea ua taitai mai e Michael Jones, matou te fono i le vaiaso fou ma vaai se auala e foia ai, ona momoli atu lea i luma o lau Afioga se tulaga o lo o i ai se solution o lo o i ai. Ae i le agaga ma le loto maualalo, ia, ou te faamalulu atu ai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai aemaise foi le tapuaiga a Samoa. O le a foi se tautua ua le tau, se auaunaga ua le toso, se auaunaga ua le tonu i la outou silasila, ia malu ave i fale. A o le mea moni lava, o lo o matou lototele e mafai ona toe faafoi le lakapi a Samoa i le mea o i ai. O le taaloga e faapena ona pele i o tatou loto, pele i o tatou agaga. Manaia le feau a le Afioga i le Akiepikopo aemaise foi le Susuga i Le Ao Mamalu o le Malo, tuli i luma so tatou ai, laa i luma. O le feau a Le Ao o le Malo ia faapena ona tuufaatasi tatou, e pei foi ona saunoa ai le Afioga i le Tamaitai Minisita, ia faapena ona tatou autasi ia gafataulimaina ai galuega a le tatou Palemene. E faapena se tuualalo, o se talosaga foi lea i lau Afioga i le Palemia, e le atoatoa nei tofiga, leaga o manuia o le nuu e afua mai mauga. E faapena foi se tuualalo i lau Afioga, to maia lau pule aumai lau faatuatuaga matou te taumafai atu ai ma faaauau galuega a lau lakapi mo lau Afioga, mo le Malo, mo le Palemene o Samoa ma ona tagatanuu. Ioe. E faapena se talosaga i lenei aso. Ia, ae ona foi atu lea o sau faamatalaga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia malie afenoa le sui usufono mo Faasaleleaga 3 o lo o tulai atu le Taitai o le Malo. Nai mataupu Saunoa lau taua Afioga i le lea Palemia. Ua lamalama faaiu le saunoaga a le sui usufono mamalu. Vaa o Ao, vaai le mataupu lea i le ma'i lea na aumai i le alia. E le taugamalie le upu lea. E tatau ona fetuunai le Ofisa o Vaa pe a faapea o se emergency le mea lea. O le vaa o le vaa a le Malo e pule tatou i fetuunaiga i taimi o faafitauli ma taimi o tuga. A o faafofoga mai foi le Pulega o Vaa e tatau ona fetuunai le mea lea, e auma taimi. An emergency is an emergency. A o lea ua avatu i le isi mea e manaomia le fesoasoani ae toe oso i le isi mea le talafeagai. E faapefea ona aumai le tagata o la e tautili le ola i le alia? Faafetai i le sui usufono mamalu i le aumai o le mataupu lea. Ua uma ona logo le Polenisia a Samoa Airways ua tatau ona toe amata malaga i Savaii, la e faatali. Aua la ituaiga mea ia i le taimi lea. Ua uma foi ona faatonu, faamoli Fagalii, Asau ma Maota, mea lea, emergency ia. Faafetai le logo mai, ma o lea lava e toso lava. Toso mea nei o faafitauli, e $20,000 e sau ai le vaa atoa tele e tau aumai le gasegase e toatasi. Silasila Vaa o Ao ma outou ma le tou Matagaluega i le mea lea. O le a fai pea fai pea fai pea le mea lea, o ai e tuua i ai? Ia o lea la e lauga mai. Vaai le mea lea, silasila i le mea lea i le tulaga o le vaa e aumai tagata pe a oo i le taimi o le faafitauli ma le taimi e tatau ona aumai ai, o le ola. Mo le silafia o lo o tapena le tulaga o le tatou falemai fou mo Salafai, ona la o le mea lea e saunoa i ai le tapenaga e oo mai i le taimi lenei o lo o faatalanoa le Malo ma le donor e fai faalelei le tatou falemai i Salelologa, tapena lelei ai le tatou falemai lea i Tuasivi mo le faamoemoe. O le mea la lea, o le fetuunaiga ina ia lelei le service o le tulaga o le falemai mo Salafai faapea foi le tulaga lea. Ua ou matau Namulauulu o lea ua e folasia i malae le tulaga o le tatou lakapi. O lea foi e faafofoga mai Samoa atoa i le folasaga lea ua e folasia i le Maota e uiga i le lakapi. O le lakapi, o le taaloga e pele ia tatou uma. E leai se Samoa e tasi e le pele ia ia le lakapi. O le fesili i le taimi lenei Namulauulu, o fea lea ua i ai le tatou lakapi? O fea le tulaga lea ua i ai le tatou lakapi i le taimi lenei? Mai le taimi na amata mai ai le asaasaga e o tatou matua na o e faatulaga le taaloga, tatou omaia le top 10 sa tatou i ai ua le iloa po o fea lea ua tatou i ai. E le o ni mafuaaga la na ala ai ona mafua ona pisa le atunuu. Ma e le o se mea foi na amata e au le mea lenei o lou sa'i i le mea lea o le lakapi. Faatoa ou sa'i i le lakapi ina ua faapea mai Ausetalia, Laauli, e tatau ona e saini i le $50 miliona lea e fesoasoani i le lakapi a Samoa. Ae sa leai lava se aafiaga o le Malo. Pau lava le mea a le Malo na fai, lagolago. O a mea uma na manaomia, lagolago. E oo foi i le taimi a o afio le Afioga i le Taitai o le Itu Agai i le lakapi, na o le lagolago lava. Aua ana leai le Malo, ua leva lava ona leai se Iuni Lakapi i aso ia. E oo mai la i le taimi lenei, o le galuega lena o lea e faaauau. O le mea e tu ai le Malo, i le vaai ia aua ne i faaletonu le lakapi a le atunuu. Ia lea ua faamavae aloaia le afioga i le sa avea ma Taitaifono, ona o upu ma tala nei tatou te alalaga pea, o fea o i ai le pulega, a o fea ua oo i ai le tatou lakapi i le atunuu. O lea la ua oo mai i le taimi lenei, malie lau Afioga Namulauulu, o le mataupu lenei, o lo o taatia i Paga le tatou talanoaga o lea e faatali. O le manao o le Malo e lagolago le lakapi a le atunuu. E le o se mea laitiiti. Ua tatou oo i faatumutumuga e gata ai le tauleleia o Samoa i le lakapi a le atunuu. A o le a le taimi lenei? Tama tamou, ua le iloa po o fea ua oo i ai le tatou lakapi. Ua uma ona ou tautino i le World Rugby, e tulai le Malo e lagolago i le lakapi pe a sao le pulega e saofafai e vaai le lakapi a le atunuu. It's the people's wish, it's not my wish. It's not because of the Prime Minister wish, leai. O le manaoga o tagata Samoa, sui le pulega ona ua faaletonu le tatou tulaga. Lea la e oo mai i le taimi lenei, ia lea foi ua e saunoa mai ua e malaga i fafo ma faatulaga le tatou nofoa mo le World Rugby, ia ma aami fono e aumai on behalf of the government. Ia na ta talanoa anafea o le a fai na mea? Ia, o moomooga na, ma o manumanuga foi na. A faapea se tulaga la le mea na ta le feiloai ai ae e te le i malaga i lau fono e faapea mai Laauli, o le mea lea e faapea, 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 you are speaking on behalf of the government. Ae malie le sui usufono mamalu, taatia le mataupu lea, se i toe fono o la ua uma ona fono uma iuni lakapi a Samoa e fai le tonu mautu o le mea lea. Tasi lava le auga lea e augani uma ai le tele o iuni laiti nei, ia sui le pulega ia toe lelei le lakapi a le atunuu. Ia lea la ou te nofonofo nei faa-Taitai o le Malo ma vaai pe tou te augani mai ae fai foi o le augani atu a le Malo. Ia outou alofagia le manaoga o le atunuu. Sui le pulega ona faatoa lelei lea o le lakapi a Samoa mo le lumanai. Ia o le tali atu lena, e le maua i i ia oe ma au se tali o le lakapi, e maua i fafo atu o la e faatali mai e na tatou talanoa muamua, ona soa ai lea o le pule po o fea e iu i ai le talanoaga ina ia manuia le lakapi a Samoa. O si au faaoloolomaau lea, e fai foi o lou faaoloolomaau mai, na o le toatolu outou o lea e lavelavea i le mataupu, a o le atoaga o Samoa atoa o lo o naunau ina ia lelei le lakapi a le atunuu. Ia ma lou agaga faaaloalo. Malo, malo faafetai saunoa i lau lau Afioga Afioga i le i le Taitai Fofoga o le Malo. Fetalai, se mea fia faasao i le saunoaga a le Malie sui le usufono o saunoa Taitai o le nei. Itu Agai, o fea lea e te agai i le sui usufono? Ia lelei, se mea e fia faasao pe fia Ia faamalamalama i le fia lakapi? faasao ma faamalamalama foi. O le itu taua, ona o lea e lagolago e le lakapi a le lalolagi ia lakapi a Samoa. Ma o lau matau i le tele o au sa lelei ua alu i lalo. Ma o le mafuaaga foi lea e aafia ai tatou, ua taofi e le Malo tupe. O tupe lava e mafua ai. O ai na taofia? Taofi e le Faigamalo lea. O le mea sao lena e tatau ona faasao. A leai se tupe e le mafai ona alu i luga taaloga. O le mea ou te ofo ai, o le faigofie i le Palemia ona saunoa i se mataupu la e na te silafia. Taunuu mai loa le FAST taofi tupe. Ia o le faamalamalamaga lena lau Afioga. Lelei, faafetai o lea ua maua atu. Ia, taua ne i i ai se isi mea e fia saunoa ai le sui usufono mamalu o Faasaleleaga. Ia, tulai mai lau Afioga i le Palemia. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, tau lava ina faamalamalama. E le i aveesea le lagolago a le Malo even foi ua matou omai i totonu. E le i i ai se taimi na aumai ai se talosaga a le Lakapi Samoa e le i talia. E oo lava i le taimi o Fiame, na talia. Pau lava le mea lea na lumanai nei, o le mea lea na aumai e Ausetalia, o i ina na ou taofiofi ai. O le tala a Ausetalia, seiloga e saini le Malo faatoa aumai lea o le $50 miliona a Ausetalia. O le a le vaai faau o lea ua fai mai Ausetalia, you are responsible for the money, accountability ma le transparency o le tupe lea o le Malo. O le a lau silasila Namulauulu pe a aumai le tupe lea ae faaaogasese? O i lea sa ou toatai ai ma sa ou tolotolo atu ai ma tatou talanoa. Afai o lea ua fautua mai Ausetalia seiloga e saini le Malo ona faatoa fai lea o le tupe lea, o le vaai a le Malo, e tatau ona sui le tou pulega. Ona mautinoa loa lea e sefe le tupe lea o lea ua aumai e Ausetalia e fai ai le lakapi. O le mafuaaga lena. Ae fia faasao le saunoaga a le Taitai o le Itu Agai, e le i i ai se taimi e tasi na taofia ai le fesoasoani a le Malo i mea na fai. Na fai lava. Ua a la le tatou taimi mai le 20 tausaga talu ai? Lea la ua tatou oo nei, tu 20 Samoa i le lalolagi atoa. O fea le mea sa tatou i ai? Sa tatou i luga i le top 5. Fea le tatou Sevens? Fea le auateine? Fea le 15? O le faamaoniga lena o le tala. Afai ua faaletonu le pulega, sui, E le o ni tagata o le atunuu e omai e vaai le taaloga lea mo Samoa. O le matou faatalaula atu lena, ne i faasao le mea lea, leaga o lea e tulai mai, lea e tulai mai fai mai na taofi e le Malo. E le i taofia e le Malo, aumai la faamaumauga, aumai faamaumauga po o fea e i ai ni taofiga na taofi ai le Aua le toia le va, aua le toia le va, malie lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, aua le toia le va. O le mea lea na ou fefe ai i le mataupu leaga o lea sa saofai le sa Taitaifono. Taatia le mataupu tatou fono i fafo, aua tou te fiu tou te alalaga mai, you fail. You fail to run the rugby i Samoa lea e tupu ai le mea lea. Malie le